Dziś, proszę Państwa, prawdziwa kuchnia włoska w wykonaniu prawdziwie włoskiej kucharki pochodzącej prosto ze Śląska Opolskiego. Patrycja, czemu nigdy się nie chwaliłaś włoskim pochodzeniem? To nie ma tak. Patrycja, powiedz coś po włosku. Bella. Pennoni rigazzi. Włoski makaron del verde sorgente del fiume verde. Pasta semola di grano duro. Ingredienti: semola di grano duro, acqua, conservare in lugo fresco. Asciutto. Asciutto? Ekstra po ten makaron wczoraj z Patrycją żeśmy jechali do tego miasta we Włoszech, jak Verona. Prawdziwie włoskie pesto. Ai pepperoni, marki Berni. Jedno i drugie. Kurczak akurat nie jest włoski. Czosnek, cebula, śmietana. Co będziesz, Patrycja, robić po pokrojeniu tego kurczaka starą włoską metodą spod Neapolu? Będę kroić czosnek i cebulę. Dobra, się go posiadkuję. Oliwa z papryką, prawdziwa włoska, prosto spod Mediolanu. Przyprawa, kurczak złocisty. Mieszanie. Makaron. Ragazzi, attenzione, pesto bambini. Włoski temperament, śląska oszczędność. Dolce vita. Śmietana. Prego, koszt próba. Bella donna. I tu na tą kuchnię wprost z Italii odrobina klasycznej śląskości, środkowoeuropejskości. Jak to mawiali starożytni Włosi, arrivederci. Buona appetito. Buona appetito. Bambini. Donna. Mamma. Fantastica. Italiano. Silesiano. Benz. Czyli chyba dobra.